פיין. איז אונז האלטן דא דף י"ב עמוד ב' אונטן. so די אמת איז אונז האבן שוין געלערנט דף י"ג עמוד ב', און אביסל אפילו פון דף י"ד עמוד א'. היינטיגע בלאט איז דף י"ד. אבער אונז האבן נעכטן אויסגעלאזט דף י"ג, so אונז גיימיר צוריק גיין צו דף י"ג עמוד א'. יעצט, אונז זעמיר אין די סוגיא פון עיבור השנה. עיבור השנה האט מען געזען אין די גמרא איז דא געוויסע סיבות פארוואס מען זאל מעבר זיין די יאר צולייגן א חודש, לאמיר מען גייט יעצט, אונז האבן געזען אויף שבת וואס זענען יא סיבות מעבר זיין די יאר וואס זענען נישט סיבות מעבר זיין די יאר, איז איינע פון די סיבות וואס בית דין האט געדארפט מעבר זיין די יאר איז די תקופה. okay, so וואס איז די תקופה? און וואס דארף וואס דארף אריינ fit ן אין די תקופה? so ס'דא צוויי גרויסע ימים טובים, season, seasonal ימים טובים אין די יאר, פסח און סוכות. פסח איז בחודש האביב, און סוכות איז בתקופת השנה. חג האסיף בתקופת השנה. יעצט, ס'איז זייער וויכטיג אז פסח זאל זיין אין די אביב, און סוכות זאל זיין תקופת השנה. אויב איינער פון זיי גייען זיין אויף, איז דאס איז מפני התקופה, דאס איז איינע די איינע פון די סיבות מעבר צו זיין די יאר. איז נישט צו confuse ן די חודש האביב מיט די אביב. די אביב איז די actual צייט ווען די תבואה ווערט, אביב מיינט תבואה וואס איז ripe. so, יענץ איז נאך איינע פון די דריי סיבות וואס מעבר די יאר. so, איינע פון די דריי סיבות מעבר די יאר איז אויב די אביב, דהיינו די תבואה נישט ripe. די אנדערע זאך איז די תקופה, די תקופה קען מיינען אז חודש האביב, meaning די season גייט נישט זיין ט"ו ניסן. יעצט לאמיר עס דאס. ס'דא פיר seasons אין די יאר. איז די פיר seasons אין די יאר, יעדער ווייסט וואס זיי זענען, ווינטער, זומער, fall און spring. יעצט די פיר תקופות איז דא א טאג ווען די season הייבט זיך אן. אין די ווינטער און די זומער הייסט עס די winter solstice און די summer solstice, און אין די spring און די fall הייסט עס די equinox, ווייל ווייל אין די ווינטער און די זומער ווענדט זיך עס אויף די tilt פון די וועלט ווי ס'באקומט מער sunlight און ווי ס'באקומט ווייניגער sunlight, meaning ווען די וועלט איז די נענטסטע צו זון און ווייטסטע פון די זון, און דעמאלטס ווען ס'איז די נענטסטע צו זון האסטו די לענגסטע טעג אין די יאר, דאס איז די summer solstice, דאס איז June twenty first, און ווען ס'איז די ווייטסטע איז December twenty first, דאס איז די קערצטע טאג אין די יאר, again די קערצטע טאג אין די יאר איז די ערשטע טאג פון די ווינטער. עכט. און די לענגסטע טאג אין די יאר איז די ערשטע טאג פון די זומער. יעצט, June twenty first איז זאכן האבן זיך זייער אסאך געטוישט אין די calendar אין די לעצטע 2000 יאר, ביז מען האט עס perfected, אבער סיי אונזער לוח איז געווארן בעסער און סיי די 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 Gregorian calendar וואס מען נוצט היינט אין די וועלט. איז על כל פנים איז דאס איז די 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 ווינטער און די זומער, און נאכדעם איז דא די equinox, די equinox איז ווען ס'איז פונקטליך ווען די זון איז פונקטליך אויף די equator, און דעמאלטס איז דא האסטו א perfect טאג וואס איז חצי חצי 12 און 12, און דאס איז די ערשטע טאג פון spring און די ערשטע טאג פון fall. פיין. דאס הייסט תקופת ניסן, תקופת ניסן איז, ס'הייסט מיין איך די vernal equinox, און נאכדעם איז דא די autumnal equinox, autumnal, כ'ווייס נישט צו דארט זאגט מען די N אדער נישט, ס'איז autumnal equinox, דאס איז September twenty first, און דאס איז תקופת תשרי. די צוויי זענען עכט נוגע פאר אונז, אונז גיימיר אויך רעדן פון תקופת טבת וואס דאס איז די winter solstice, און תקופת תמוז וואס דאס איז די summer solstice, so מ'גייט רעדן פון אלע פיר, בעיקר גייען אונז focus ן אויף חג האסיף תקופת השנה, again, סוכות דארף זיין אין autumn, so סוכות דארף זיין אין תקופת תשרי, אויב נישט גיימיר אונז האבן א פראבלעם, יעצט סוכות איז אכט טעג לאנג. so chop ארויס שמיני עצרת. סוכות איז זיבן טעג לאנג. so סוכות, ווען אין סוכות? so די פסוק זאגט חג האסיף תקופת השנה. חג האסיף מיינט די חג וואס מ'איז מאסף די תבואה, וואס מ'נעמט אריין די תבואה אין די הויז. מ'טאר נישט מאסף זיין די תבואה די ערשטע טאג יום טוב. ס'איז א מלאכה. ס'איז מעמר, ס'איז פארשידענע הלכות אריינצונעמען דאס. מ'טאר נישט ארבעטן אין די פעלד. any עבודת השדה טאר מען נישט טון. so חזל פארשטייען אז ווען מ'רעדט פון חג האסיף תקופת השנה, חג האסיף מיינט פון די ערשטע טאג חול המועד און ווייטער, איז דאך אלץ חול המועד, יא ביז הושענא רבה. so פון די זעכצנטע טאג אין תשרי ביז די twenty first, דאס איז חג האסיף, מה שנוגע צו אונזער שמועס. יעצט, חג האסיף דארף זיין תקופת השנה. וועלכע טאג אין חג האסיף? גייט מען זען א מחלוקת, אדער די גאנצע חג האסיף, הנוגע לענינינו, דהיינו פון ט ז תשרי, meaning די צווייטע טאג סוכות, יא נישט נישטא קיין צווייטע יום טוב, יא פון די ערשטע טאג חול המועד ביז הושענא רבה, אדער אפילו נאר הושענא רבה. ס'דארף זיין איין טאג אין אין חג האסיף אויב ער איז meaning basically אזוי, אויב די autumn solstice equinox מיין איך צו זאגן, יא אויב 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 די אויב די די תקופת תשרי אויב ער איז אויף הושענא רבה זעמיר גוט. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז חג האסיף תקופת השנה, די sentence מאכט sense, ס'איז חג האסיף ווייל ס'איז הושענא רבה, און ס'איז תקופת השנה ווייל היינט איז תקופת השנה, און פערפעקט. גיימיר זעהן זיבן שיטות אין די גמרא, בערך, איך מיין, איך מיין זיבן שיטות, און בעיקר די focus פון די גמרא איז און ס'איז זייער זייער confusing, ווייל מ'גייט, גייט זיין צומישט זיך נישט, אבער ס'איז דא כל מיני שיטות, אבער די שיטות בעצם גייען ארבעטן אזוי. דאס אונז האבן יעצט געשמועסט, יא? so, דארף גאנץ יום טוב, דארף גאנץ חול המועד זיין, אין סוכות רעד איך, דארף גאנץ חול המועד זיין אין תקופת תשרי? אדער אפילו נאר איין טאג? option number one. יעצט, אפילו אויב דו גייסט זאגן נאר איין טאג, ס'קען זיין צוויי אירע און האלטן אז ס'דארף זיין איין טאג, אבער די שאלה איז, די טאג פון די equinox, די עצם טאג וואס יענץ איז די תקופה, יענץ באלאנגט, איז יענץ די לעצטע טאג פון די פריערדיגע תקופה אדער די ערשטע טאג פון די נייע תקופה? 12 אזייגער. פאר וועלכע שעה באלאנגט ער? ער באלאנגט פאר די שעה פון 11 אדער פון 12? so, ס'איז obvious אז twelve zero zero איז די לעצטע מינוט פון די שעה וואס האט זיך אנגעהויבן eleven o one. Right? די צוועלפטע שעה הייבט זיך אן eleven o one מיט די ערשטע מינוט, און ס'ענדיגט זיך מיט twelve zero zero. Twelve zero zero באלאנגט צו די פריערדיגע שעה. So זעט אויס אביסל funny ווייל די זייגער שטייט שוין twelve zero zero. אבער ס'איז א טעות. Twelve zero zero באלאנגט נישט פאר די שעה וואס די 12 שעה, ס'באלאנגט פאר די 11 שעה. יעצט נישט עכט אמת, ווייל די 11 whatever. איין מינוט. וואס הייסט? אין אנדערע ווערטער די צוועלפטע שעה איז הייבט זיך אן eleven o one. גערעכט. די 12 איז די ערשטע מינוט אין איינס שעה. וואס הייסט ווען? די צוועלפטע שעה האט זיך אנגעהויבן eleven o one און זיך געענדיגט 12 אזייגער. יא יא. וואס איז א נפקא מינה? און א מינוט נאך איינס? יעדע שעה ארבעט די זעלבע. די וועג ווי די שאלה איז נאר, ס'קען זיין confusing ווען מ'קוקט אן די עצם twelve zero zero on די clock, פאר וועם באלאנגט ער? און די תירוץ איז, ער באלאנגט פאר די שעה וואס האט זיך אנגעהויבן eleven o one. Twelve o one איז א אנדערע שעה ווי twelve zero zero. יעצט, די זעלבע זאך איז דא א confusion דא וועגן די טאג, די עצם טאג פון די equinox. איז פשט איך זאג אז די אז אז די זומער גייט, די זומער גייט און גייט און גייט און ער ענדיגט זיך מיט די טאג וואס איז even, אדער ער ענדיגט זיך א טאג פריער און די ערשטע טאג פון די נייע season איז די טאג וואס איז even. Okay? דאס איז די מחלוקת. So אונז גיי אונז גיימיר דא לאמיר זאגן האבן נאך א מחלוקת צו צו אויב די תקופה איז אויף אויף הושענא רבה. איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז דעמאלטס גוט אדער נישט? איז גיימיר האבן איז ביידע האלטן די זעלבע זאך, meaning ביידע האלטן, ביידע פון די שיטות וואס מ'גייט באלד זעהן איז, איך וויל נישט זאגן יעצט די נעמען ווייל ס'גייט זיין confusing, איז ביידע פון די נעמען האלט, ביידע פון די שיטות האלטן אז מ'דארף נאר איין טאג אין יום טוב, אפילו הושענא רבה איז אין די תקופה זעמיר גוט, אבער זיי זיי דינגען זיך צו די תקופה באלאנגט צו פריער אדער שפעטער, און ממילא אויב די תקופה גייט זיין אויף הושענא רבה, און איך האלט אז די טאג פון די תקופה באלאנגט צו די פריערדיגע תקופה, ביסטו געבליבן מיט גארנישט, און ממילא ער גייט האלטן אז עס דארף זיין די צוואנציגסטע טאג נישט די איין און צוואנציגסטע טאג. Okay? איז נישט קיין נפקא מינה. אבער דו הערסט די idea דא? So אונז האבן שוין דריי שיטות. איינער זאגט אז גאנץ סוכות, meaning פון די זעכצנטע טאג, די גאנצע זאך דארף זיין אין תקופת תשרי. איינער זאגט עס דארף זיין צוואנציג און איינער זאגט עס דארף זיין 21. Okay? So שוין דריי שיטות אן אריינגיין בכלל אין די סוגיא. עס קען יא זיין הושענא רבה, פארוואס נישט? הושענא רבה איז איין, וואס? הושענא רבה? וואס איז הושענא רבה אנדערש ווי א טאג פריער? דא לענגערע הושענות אביסל. פיין, לאמיר גיין. איז ער מיר גוט? לאמיר גיין. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דף י בית עמוד בית, אמר רבי יהודה אמר שמואל. So ערשט גיימיר זאגן זען וואס רבי יהודה אמר שמואל האלט, און דאס איז שמואל, בכלל שמואל, די גמרא רופט אים אין מסכת בבא בתרא מיין איך, שמואל ירחינאה. שמואל איז געווען א מורא'דיגע בקי אין astronomy, און דעם זייער אסאך הלכות וואס האבן צו טון מיט עיבור השנה און און קידוש החודש איז קומט פון שמואל, ווייל שמואל איז ממש געווען א astronomer, ער האט געקענט א געוואלד אין די ענין, שמואל האט געזאגט נהירו לי שבילי דנהרדעא, I'm sorry, נהירו לי שבילי דרקיעא כשבילי דנהרדעא, אז אז מיך איז אזוי לייכט און אזוי קלאר די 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 הימל ווי די גאסן אין נהרדעא. רבנים, שמואל זאגט אזוי, אין מעברין את השנה, יעצט איינע פון די סיבות וואס מ'איז מאבד יאר דאס אויב די תקופה איז off. וואס מיינט די תקופה איז off? דאס מיינט אז אדער ניסן אדער תשרי, דהיינו די equinox, אדער אין אדער אין fall אדער אין ספרינג איז off, אז סוכות אדער פסח גייען נישט זיין אין די נייע season, זיי גייען נישט זיין אין די אין די fall אדער אין ספרינג. פיין. יעצט אונז גיימער מער focus ן אויף סוכות יעצט. איז אמר רב יהודה אמר שמואל, איי אמר רב יהודה אמר שמואל אין מעברין את השנה אלא אם כן היתה תקופה חסרה רובו של חודש. דאס אונז מ'איז נאר מעבר די יאר אויב די תקופה איז איז חסר רובו של חודש וכמה רובו של חודש ששה עשר יום דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר אחד ועשרים יום. meaning אויב תקופת תשרי איז געקומען רובו של חודש שפעט, meaning אזוי, לאמיר זאגן ideally אויב די calendars וואלטן aligned גוט וואלט ראש השנה געווען תקופת תשרי, און יעצט פארשטייט זיך דאס געשעט קיינמאל נישט, meaning עס געשעט זייער דאס, אבער ס'איז אפילו נישט לאו דווקא ideal, אבער לאמיר זאגן פאר אונזער convenience וואלט געווען ideal אז תקופת תשרי זאל זיין ראש השנה און תקופת ניסן וואלט געווען ראש חודש ראש חודש ניסן. דאס איז געוואלדיג. וואס איז אויב ס'איז חסר רובו של חודש, meaning אז ס'קומט ערשט ט ז ניסן אדער ט ז תשרי, דעמאלטס איז מען מאבד די יאר. פארוואס איז מען מאבד די יאר? ווייל ט ז ניסן איז שפעט. פארוואס ט ז ניסן איז שפעט? ווייל אונז האמיר געשמועסט אז ט ז ניסן איז חג האסיף, און חג האסיף דארף זיין תקופת השנה. יעצט אונז גיימיר, די גמרא גייט עס באלד אויסרעדן זייער קלאר, אז די, לויט רבי יהודה אמר שמואל ער האלט אז די יום התקופה גומר, meaning די יום התקופה, ניין לאמיר זעהן אינעווייניג, איז זאגט ער אזוי, I'm sorry, איז זאגט ער אזוי, היתה אלא אם כן היתה תקופה חסרה רובו של חודש כמה רובו של חודש ששה עשר יום, דאס מיינט אז תקופות, לאמיר רעדן פון תקופת תשרי, תקופת תשרי רוקט זיך אריין אום 16 טעג שפעט אריין אין די חודש אין תשרי, איז דעמאלטס איז מען מאבד יאר, ווייל דאס איז שוין צו שפעט. דברי רבי יהודה, meaning, ס'איז חסר 16 טעג, actually ס'קומט אריין די זיבעצנטע טאג, I'm sorry, meaning, ער איז חסר אין די חודש 16 טעג, און ער קומט אן 16 טעג שפעט, דהיינו ער קומט אן די זיבעצנטע טאג, אויב ער קומט אן די, אויב תקופת תשרי, again, אויב תקופת תשרי, אויב אויב fall הייבט זיך אן י ז תשרי, איז צו שפעט, מ'איז מאבד יאר. ער קומט א טאג פריער זעמער אונז okay. ער קומט י ז תשרי איז א פראבלעם. י ז תשרי איז די צווייטע טאג חול המועד. ווען ער וואלט געקומען די ערשטע טאג חול המועד זעמער אונז happy. ער קומט די צווייטע טאג חול המועד איז א פראבלעם. פארוואס? ווייל אונז האלט מיר אז מ'דארף האבן די גאנצע גמרא גייט שוין אויסרעדן. די צווייטע שיטה איז רבי יוסי אומר אחד ועשרים יום. 21 טעג. ושנים מקרא אחד דרשו. וואס מיינט אחד ועשרים יום? אז די תקופה גייט פאלן שמיני עצרת. meaning ער קומט 21 טעג שפעט, הושענא רבה די 21סטע טאג, און ער קומט א טאג שפעטער, דאס איז שמיני עצרת. ושנים מקרא אחד דרשו, עס שטייט אין פסוק חג האסיף בתקופת השנה. מר סבר כולו חג בעינן בתקופת השנה, מר סבר מקצת חג בעינן בתקופת השנה. אה, זייער גוט. סאו דא זעהט מען די שיטה אז אזוי ווי דו האסט געזאגט אז ס'גייט אויף א טאג ווען ס'קומט איז עס גערעכנט ווי א טאג פאר. ניין, ניין, דאס גייט די גמרא שוין אויסרעדן אין א second. אבער ערשט לאמיר אוועקשטעלן די מחלוקת רבי יהודה און רבי יוסי לויט שמואל, מען גייט באלד אפפרעגן שמואל, אבער לויט רבי, מחלוקת רבי יהודה און רבי יוסי לויט שמואל איז אז אז אויב די אויב די תקופה איז חסר אין די חודש, meaning ער קומט נאך 16 טעג אדער ער קומט נאך 21 טעג, דהיינו ער קומט אויף די 22 טאג אויף די 17טע טאג, דעמאלטס איז א פראבלעם. אבער אויב די תקופה איז אויף די 16טע טאג אויף די 21 טאג איז מען גוט. פארוואס? ווייל זיי האלטן אז די תקופה איז די נייע טאג פון, איז די ערשטע טאג פון די נייע תקופה, וועגן דעם די 16טע, וואס איז די מחלוקת? אונז האבן דאך שוין פריער אויסגערעדט, די מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי יוסי איז, אויב איך דארף האבן גאנץ חול המועד אין די נייע תקופה, אדער אפילו נאר איין טאג חול המועד אין די נייע תקופה. יעצט, איז אויב די 16טע טאג איז די ערשטע טאג חול המועד, און די 21 טאג איז די לעצטע טאג חול המועד. יעצט, די גמרא גלייך מוכיח, ס'איז פשוט אז די, לויט שמואל. ביידע, סיי רבי יהודה סיי רבי יוסי זענען ביידע מסכים אז די טאג פון די תקופה אליין איז שוין די נייע תקופה. ווייל אויב וואלט איך געזאגט די טאג פון די תקופה איז twelve zero zero, ער איז די לעצטע טאג פון די פריערדיגע תקופה, דעמאלטס אפילו אויב די תקופה איז 16 האסטו ווידער א פראבלעם, ווייל 16 מיינט סך הכל אז די זעכצנטע טאג האט זיך געענדיגט די זומער, און די זיבעצנטע טאג הייבט זיך אן די נייע season, און דאס איז א פראבלעם, ווייל די זיבעצנטע טאג איז נישט אהין נישט אהער, ווייל די זיבעצנטע טאג האסטו סיי נישט גאנץ יום טוב, און אויב דו האלטסט אז דו קענסט האבן חול המועד, דעמאלטס די ניינצנטע צוואנציגסטע טאג ביסטו אויך גוט. פארשטייסט? יא יא יא, no problem, אבער אונז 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 פארשטיי מיר דא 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 מחלוקת. דא דא א מחלוקת. די מחלוקת דא איז אזוי, אונז ווייס מיר אז סוכות דארף זיין תקופת השנה, meaning חג האסיף וואס דאס איז סוכות, און מען רעדט חול המועד specifically ווען מען קען ארבעטן, איז חול המועד דארף זיין אין די fall season, דאס מיינט תקופת השנה. יעצט, די שאלה איז גאנץ חול המועד אדער נאר איין טאג חול המועד? פיין, ס'איז מחלוקת רבי יהודה רבי יוסי. און וועגן דעם רבי יהודה רבי יוסי זאגן, איינער זאגט אז ס'איז נאר א פראבלעם אויב די תקופה איז די זיבעצנטע טאג, און איינער זאגט די פראבלעם איז נאר אויב ס'איז די צוויי און צוואנציגסטע טאג. ניין, די צוויי און צוואנציגסטע טאג. ווען ער זאגט 21 מיינט ער קומען 21 טעג שפעט. so מ'רעדט פון די צוויי און צוואנציגסטע טאג. דאס גופא די גמרא'ס ראיה. ווען ער וואלט געקומען די איין און צוואנציגסטע אדער די זעכצנטע, וואלט געווען גוט. וואס זעסטו פון דעם? זעסטו אז די תקופה איז די טאג פון די נייע תקופה. ווייל ווען די תקופה איז ווען, ווען, ווען די יום התקופה, ווען די עצם equinox איז די seal, איז די לעצטע טאג פון די פריערדיגע תקופה, איז דעמאלטס, לאמיר זאגן די תקופה איז אויף די זעכצנטע טאג, און איך האלט אז די זעכצנטע טאג דארף זיין fall, די זעכצנטע טאג איז נאכנישט fall, די זעכצנטע טאג, די יום התקופה, איז די לעצטע טאג פון די זומער. איז האסטו ווידער א פראבלעם. איז דעמאלטס וואלט ער געדארפט זאגן אז אז ס'וואלט געדארפט זיין 15, right? אדער 20. און מ'גייט באלד האבן אזא איינער וואס גייט זאגן 20. so לאמיר focus ן אויף רבי יהודה אמר שמואל און מ'גייט גיין ווייטער. רבי יהודה אמר שמואל האט געברענגט, רב יהודה אמר שמואל האט געברענגט די מחלוקת רבי יהודה רבי יוסי. די מחלוקת רבי יהודה רבי יוסי איז both of them, סיי רבי יהודה סיי רבי יוסי take for given אז די יום התקופה, די עצם equinox, איז מתחיל איז די טאג פון די נייע season, יא? אבער זייער מחלוקת איז נאר ווען צו מען דארף האבן גאנץ חול המועד אדער אפילו נאר די לעצטע טאג חול המועד דארף זיין אין די נייע season. אבער ביידע מוז האלטן אז די נייע תקופה. יעצט אונז גיימער ברענגען, אונז גיימער פרעגן א קשיא אויף ביידע פון די points, בעיקר אין שיטת רבי יהודה. ערשטנס, דו האסט מיר געזאגט רבי יהודה זאגט יום התקופה מתחיל, איך גיי דיך ברענגען א אפענע ברייתא וואס זאגט רבי יהודה זאגט יום התקופה גומר. איז number one. Again, יום תקופה מתחיל מיינט אז די טאג פון די equinox איז די נייע season, אזוי האבן אונז יעצט געזאגט, און איך גיי דיר ברענגען א ברייתא וואס רבי יהודה זאגט אז יום התקופה גומר דאס מיינט אז ער איז די לעצטע טאג פון די אלטע season. דאס איז number one. Number two, דו האסט מיר געזאגט אז רבי יהודה זאגט אז דו האסט מיר געזאגט אז רבי יהודה זאגט אז מען דארף האבן גאנץ חול המועד אין די נייע season, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא ווי רבי יהודה זאגט אז מען דארף אפילו נאר איין טאג חול המועד אין די נייע season. So דאס זענען די צוויי קשיות מען גייט פרעגן אויף רב יהודה אמר שמואל, און מען גייט נישט האבן קיין תירוץ, די גמרא גייט בלייבן קשיא. איז לאמיר נאר זען אינעווענדיג לסיכום שנעל ליינען. אמר רב יהודה אמר שמואל, אין מעברין את השנה אלא אם כן היתה תקופה חסרה, wow, היתה תקופה חסרה, רובו של חודש, מען איז נאר מעבר די יאר בנוגע סוכות, אויב די fall תקופה קומט אריין, קומט שפעט, רובו של חודש, כמה רובו של חודש ששה עשר יום, דברי רבי יהודה, meaning אויב עס איז 16 טעג שפעט, דהיינו עס איז חל די זיבעצנטע טאג, און רבי יוסי אומר אחד ועשרים יום שפעט, און דאס מיינט די צוויי און צוואנציגסטע טאג, און ושנים מקרא אחד אשר שטייט חג האסיף בתקופת השנה, מר סבר כולא חג בעינן בתקופת השנה, בתקופה חדשה, ער האלט מ'דארף גאנץ חול המועד מילא די זעכצנטע טאג דארף אויך זיין די נייע תקופה, און מר סבר מקצת חג בעינן בתקופה חדשה, ממילא אפילו נאר הושענא רבה איז אויך גוט. די גמרא מאי קסבר, וואס האלט מען רבי יהודה רבי יוסי? אי קסבר יום תקופה גומר, אויב זיי ביידע האלטן יום תקופה גומר, meaning אז די יום התקופה איז די לעצטע טאג פון די פריערדיגע תקופה, איז בלאו הכי נמי, לא למדנו מכולא חג איכא ולא למדנו ממקצת חג איכא, איז אויב אזוי סיי רבי יהודה סיי רבי יוסי האסטו ווידער א פראבלעם, ווייל אויב האלטסטו אז די אז יום תקופה גומר איז דעמאלטס אפילו אויב אויב די יום התקופה וואלט געווען די זעכצנטע טאג אדער איין און צוואנציגסטע טאג האסטו ווידער א פראבלעם וועגן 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 די זעכצנטע טאג איז אויב דו האלטסט כולא חג בעינן און היינט איז די ערשטע טאג חול המועד און היינט איז די יום התקופה און די יום התקופה די לעצטע טאג פון די זומער איז היינט נישט תקופת תשרי היינט איז תקופת תמוז און די זעלבע יא און די זעלבע זאך איז לויט רבי יוסי מיט הושענא רבה. אלא קסבר יום תקופה מתחיל. אז די יום התקופה איז די ערשטע טאג אין די נייע תקופה. זאגט די גמרא מיתיבי יום תקופה גומר דברי רבי יהודה רבי יוסי אומר יום תקופה מתחיל. so רבי יוסי איז גוט, אבער רבי יהודה זאגט קלאר אז יום תקופה גומר. און אויב גייסט צושטעלן די ברייתא וואס רבי יהודה זאגט יום תקופה גומר meaning די טאג פון די תקופה, די טאג פון תקופת תשרי איז די לעצטע טאג פון די זומער, איז אויב אזוי וואלט רבי יהודה געדארפט האלטן, אויב ער האלט אז מ'דארף גאנץ חול המועד סוכות זאל זיין אין תקופת תשרי, איז אויב אזוי אויב די יום אויב תקופת תשרי איז די ערשטע טאג חול המועד סוכות וואלט רבי יהודה געדארפט האלטן מ'דארף מעביר זיין די יאר. און אונז האבן דאך יעצט געזען אז שמואל זאגט נישט אזוי בדעת רבי יהודה, דאס איז קשיא number one. ועוד תניא, און דא גיימיר אונז ווערן גיימיר אונז ווערן introduced צו טויזנט שיטות, איז לאמיר האלטן קאפ, ועוד תניא, אין מעברין את השנה אלא אם כן היתה תקופה חסרה רובו של חודש, וכמה רובו של חודש, ששה עשר יום. okay, so די תנא קמא איז זייער גוט. די תנא קמא איז again, אין מעברין את השנה אלא אם כן היתה תקופה חסרה רובו של חודש, וכמה רובו של חודש, ששה עשר יום, דאס איז שיטת רבי יהודה וואס מען האט געזען אין שמואל. דאס מיינט, 16 אויב אויב חסר רובו של יום, meaning די יום התקופה איז די זיבעצנטע טאג, איז זייער גוט, אויב ס'איז די זיבעצנטע טאג איז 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 א פראבלעם, און אויב אבער אויב ס'איז די זעכצנטע טאג איז גוט. דאס איז זייער גוט. ער האט האלטן אז יום התקופה מתחיל, און ער האט האלטן אז מען דארף האבן גאנץ חול המועד. די שיטה איז beautiful. די פראבלעם איז נאר, פריער האט שמואל געזאגט די שיטה בשם רבי יהודה, און דא איז עס זיכער נישט רבי יהודה. דאס גייט זיין אונזער פראבלעם. פארוואס? ווייל רבי יהודה איז די נעקסטע שיטה. רבי יהודה זאגט נישט אויב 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 ס'איז שפעט רובו של חודש, דהיינו 16 טעג, נאר שתי ידות בחודש, וכמה שתי ידות בחודש? כ' יום. אה, רבי יהודה זאגט כ' יום, דאס מיינט 20 טעג. okay, רבי יהודה האט פריער געזאגט אז ווען איז מען מעבר די יאר אויב תקופת תשרי איז י"ז תשרי איז א פראבלעם, ס'מוז זיין ט"ז תשרי. דא זאגט ער ניין, דא זאגט ער ווען איז מען מעבר די יאר אויב תקופת תשרי איז כ' תשרי. נישט כ' תשרי, כ"א I'm sorry, כ"א תשרי, ס'איז חסר כ' יום. איז א סתירה אין רבי יהודה. איז אין אנדערע ווערטער, דא זעסטו רבי יהודה האלט אויכעט אז מ'דארף נאר האבן איין טאג יום טוב, און די סיבה וואס ער זאגט כ' יום, און רבי יוסי און די אנדערע וואס מ'גייט באלד זען גייט זאגן כ"א יום, דאס איז רק א טעכנישע מחלוקת וויאזוי מ'רעכנט צו יום תקופה מתחיל אדער יום תקופה גומר, אבער די idea דא איז די זעלבע, ווען ער זאגט כ' יום איז ווייל ס'איז נאר א פראבלעם אויב ס'דא אויב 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 ער אויב די זומער רוקט זיך אריין 20 טעג אריין אין תשרי איז גוט. ווייל meaning לויט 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 אים איז נישט זיין גוט. 20 טעג, meaning אויב אויב די זומער רוקט זיך אריין 20 טעג אריין אין תשרי, און איז דעמאלטס אזוי, אויב דו וועסט האלטן יום התקופה גומר, איז דעמאלטס וועט ווייטער זיין א פראבלעם, ווייל ווייל יום תקופה גומר מיינט אז כ"א גייט זיין די יום התקופה, און אויב דו האלטסט יום התקופה גומר איז כ"א נאך די לעצטע טאג פון די זומער איז א פראבלעם, אויב דו האלטסט יום התקופה מתחיל איז גוט, אבער רבי יהודה האט האלטן אז איז אבער אבער למעשה איז again וואס זאגט רבי יהודה אז כ' מ'איז נאר מעבר די יאר אויב ער קומט אריין 20 טעג, קומט אריין 20 טעג איז איז א פראבלעם, פיין, וואס האט רבי יהודה פריער געזאגט? רבי יהודה האט פריער געזאגט 16 טעג, so דאס איז דאס איז די צוויי חילוקים וואס מיר זעהן מיר זעהן מיט דעת רבי יהודה. פיין, מיר נאכנישט געענדיגט מיט די אלע שיטות אין די ברייתא. רבי יוסי אומר, מחשבין ששה עשר לפני, אה, so רבי יוסי, רבי יוסי גייט אונז צומישן. ביז יעצט איז געווען זייער קלאר. רבי יוסי גייט אונז צומישן. און רבי יוסי ארבעט מיט אזא חשבון. רבי יוסי זאגט אזוי, מחשבין ששה עשר לפני פסח, מעברין. ששה עשר לפני החג, אין מעברין. so רבי יוסי focus ט אויף סוכות יעצט, ער focus ט נישט אויף פסח, אבער ער זאגט אזוי, אויב פסח איז אפגערוקט, הער, הער גוט, אויב פסח איז אפגערוקט 16 טעג, meaning, אויב די ווינטער, אונז זיצט מען יעצט פסח און יעצט טראכט מען וועגן סוכות, אויב די ווינטער איז אפגערוקט, אריינגערוקט אין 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 ניסן 16 טעג, דעמאלטס, דעמאלטס, דעמאלטס על פי חשבון פון מלא חסר מלא חסר מלא חסר מלא חסר גייט אויסקומען אז אז סוכות, okay, אויב גייט אויסקומען אז הושענא רבה, אויב פסח איז אפגערוקט 16 טעג, גייט הושענא, גייט, גייט, גייט די תקופה פאלן אויף הושענא רבה. okay, דאס איז וואס אונז דארפן יעצט וויסן. okay? אויב, so וועגן דעם זאגט רבי יוסי אזוי. נישט הושענא רבה, I'm sorry. די תקופה גייט זיין שמיני עצרת. דעמאלטס איז א פראבלעם. און ממילא, און ממילא, אויב, אויב. פסח איז אפגערוקט 16 טאג, גייט מען מען דארף מעבר זיין די יאר וועגן סוכות. דאס איז וואס רבי יהודה זאגט. דאס איז וואס רבי יוסי זאגט יעצט, okay? רבי יוסי זאגט אזוי. רבי יוסי אומר מחשבין ששה עשר לפני פסח מעברין, ששה עשר לפני החג אין מעברין, אבער אויב תקופת תשרי גייט זיין אפגערוקט 16 טעג, דאס גייט מיך נישט אן, ווייל פארוואס? ווייל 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 תקופת תשרי האסטו גאנץ חול המועד, ס'גייט מיך נישט אן. meaning אפילו אויב תקופת תשרי וועט זיין אפגערוקט 16 טעג, לא נורא. איך קען נישט וועגן פסח, יעצט קער איך וועגן סוכות. איז אויב תקופת תשרי וועט זיין אפגערוקט 16 טעג, bother ט מיך נישט, ווייל ווייל אפילו אויב ס'געפאלט אויף ווייל אפילו אויב תקופת תשרי געפאלט אין חול המועד, איז בין איך okay. ווייל איך דארף נאר האבן איין טאג אין יום טוב technically אויף דאס. דאס איז שיטת רבי יוסי. רבי יוסי אומר מחשבין ששה עשר לפני פסח מעברין ששה עשר לפני חג אין מעברין. רבי שמעון אומר אף ששה עשר לפני חג מעברין. רבי שמעון זאגט אפילו ששה עשר לפני החג איז מען אויכעט מעבר. אחרים אומרים מיעוטו. אפילו א מיעוט פון די חודש וואס וואס וועט נישט פאלן אין אין די אין אפילו נישט נאר רובו של חודש מיעוטו של חודש כמה וכמה מיעוטו ארבעה עשר יום, ער דארף אז גאנץ סוכות אפילו די ערשטע טאג סוכות זאל אויך זיין אין תקופת תשרי און דאס איז א funny שיטה און די גמרא גייט deal ן מיט דעם. לאמיר גיין, א רגע, וויפיל אזייגער איז? לאמיר גיין, לאמיר ענדיגן די גמרא, אויב נישט גייען מיר דא אנהייבן מארגן. לאמיר גיין. אמר מר רבי יהודה אומר שתי ידות בחודש עשרים יום. א רגע, ענדיג די גמרא קשיא. וואס איז די קשיא? יעצט האבן מיר דא צוויי problems מיט וואס שמואל זאגט און וואס שטייט אין די ברייתא. ערשטנס, שמואל האט געזאגט אז רבי יהודה האלט אז ער דארף גאנץ חול המועד זאל זיין אין תקופת תשרי, און דא זעט מען אז ער דארף נאר איין טאג, ער זאגט שתי ידות בחודש, און פריער האט ער געזאגט אז ער האלט רבי יהודה זאגט אז מתחיל, און דא זאגט ער גומר, ווייל דו זעסט ער זאגט אז עס דארף זיין כ', און דאס מיינט אז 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 די יום התקופה איז גומר, און וועגן דעם זאגט ער כ', ווייל כ' א' דארפסטו האבן איין טאג נאך די תקופה אין די נייע חודש, אין די אין יום טוב. זאגט די גמרא אזוי, ווי זעמער אונז? אמר מר, רבי יהודה אומר שתי ידות בחודש עשרים יום, רבי יוסי אומר מחשבין ששה עשר יום לפני פסח מעברין, זאגט די גמרא היינו רבי יהודה, מאך די חשבון די math, עסטו זען אז אויב די דאגות ששה עשר יום לפני פסח אויף סוכות, איז ווייל דו האלטסט, ווייל אויב די תקופה גייט זיין ששה עשר יום, אויב די ווינטער וועט זיך אריינרוקן 16 טעג אריין אין פסח, וואס גייט געשען איז אז תקופת תשרי גייט זיין שמיני עצרת. איז אויב אזוי, איז basically האסטו געזאגט די זעלבע זאך, דו דארפסט נאר איין טאג פריער. זאגט די גמרא היינו רבי יהודה, זאגט די גמרא יום תקופה גומר יום תקופה מתחיל איכא בינייהו. פיין, די גאנצע מחלוקת צווישן רבי יוסי און רבי יהודה איז צו יום תקופה מתחיל אדער יום תקופה איז גומר. אמר מר, ששה עשר לפני חג אין מעברין. זאגט די גמרא, אלא לרבי יוסי ששה עשר לפני חג הוא דלא הא שבסר ותמנייסר מעברין, והאמר ששה עשר לפני פסח אין בצר לו. זאגט די גמרא אז רבי יוסי זאגט אז אויב די תקופת תשרי עט זיין ששה עשר יום לפני החג איז איז דעמאלטס איז מען נישט מעבר. כאילו אויב די זומער רוקט זיך אריין אין סוכות 16 טעג איז נישט קיין סיבה מעבר צו זיין, זאגט די גמרא איז נישט נאר 16, 17, 18, 19, 20 איז אויך נישט קיין פראבלעם, ביז 21 איז נישט קיין פראבלעם, דאס איז דאך די שיטה רבי יוסי, גראדע רבי יהודה איז מסכים, אבער די לויט רבי יוסי איז די ווארט נישט 16, ער האלט נישט אז מען דארף האבן גאנץ חול המועד, 17, 18, 19 אויך נישט, וואס זאגסטו 16? זאגט די גמרא ניין, אידי ואידי אין מעברין. אפילו 19 20 אויך נישט. ואי תנא רישא ששה עשר לפני פסח, תנא נמי ששה עשר לפני החג. פסח, וואס ער זאגט איז אזוי, אויב די תקופה איז 16 טעג און פסח גייט אויסקומען הושענא רבה שמיני עצרת, וועגן דעם ווען מען רעדט פון פסח דארף מען רעדן פון 16 טעג, אבער וועגן דעם רעדט ער שוין פון סוכות רעדט ער אויך פון 16 טעג, אבער ס'איז בעצם, ס'איז בעצם ביסטו גערעכט אז ווען די תקופה פאלט אויף די 19טע טאג וואלט מען אויך נישט מעבר געווען, ווייל אפילו דו האסט איין טאג אין חול המועד סוכות וואס דאס איז אין תקופת תשרי זעמיר אונז בסדר. ר' שמעון אומר אף ששה עשר לפני החג מעברין. זאגט מיר היינו תנא קמא. דער תנא קמא האט וואס וואס זאגט סיי ר' שמעון און סיי דער תנא קמא אז מ'דארף האבן גאנץ חול המועד סוכות דארף זיין אין תקופת תשרי. זאגט מיר איז די זעלבע זאך, זאגט מיר איכא בינייהו יום תקופה מתחיל ויום תקופה גומר ולא מסיימי. איך ווייס נישט ווער האלט וואס, אבער זיי ביידע האלטן טאקע אז מ'דארף האבן גאנץ חול המועד. די שאלה נאר ווען דארפסטו די תקופה זאל זיין. זאל די תקופה זיין די ערשטע טאג יום טוב, ווייל דערווייל יום תקופה גומר, אדער קען עס אפילו זיין די ערשטע טאג חול המועד, און ווייל איך האלט אז יום תקופה מתחיל. אחרים אומרים מיעוטו, וכמה מיעוטו ארבעה עשר יום. so אחרים זאגן אז מען דארף האבן אז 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 אפילו אויב אז אפילו אויב די תקופה רוקט זיך אריין 14 טעג אריין אין די חודש, meaning די תקופה איז די ערשטע טאג יום טוב, די 15'טע טאג, אפילו דעמאלטס דארף מען מעבר זיין. זאג מיר איך פארשטיי נישט פארוואס, מאי קסבר, אי קסבר יום תקופה גומר, וכולהו חג בעינן הא איכא. איך פארשטיי נישט וואס דו מוטשעסט זיך אזוי. again, אונז דארף מען דאך נאר חול המועד. איז אפילו worst case scenario, דו האסט האלטן אז יום תקופה גומר. און meaning אז די יום התקופה וואס דאס וועט זיין די 15'טע טאג איז די לעצטע טאג פון די זומער. און דו האסט האלטן אז כולהו חג בעינן מען דארף האבן גאנץ חול המועד נאך אלץ. ווייל דיך, אויב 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 די אויב די 15'טע טאג איז אויב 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 די ערשטע טאג יום טוב, meaning יום טוב, נישט די ערשטע יום טוב, יום טוב, נישט חול המועד, איז די יום התקופה און אפילו די יום תקופה איז גומר ביסטו גוט האסט גאנץ חול המועד, איז פארוואס פארוואס לויט דיך אפילו חסר ארבעה עשר יום איז איז א פראבלעם? אמר רבי שמואל, אחרים בתקופת ניסן קיימא, דכתיב שמור את חודש האביב. איז זיי רעדן נישט דא, זיי אונז רעדן מיר די גאנצע צייט פון סוכות, אחרים רעדט נישט פון סוכות. אחרים זאגט אז פסח דארף די ערשטע טאג יום טוב וואס אויף דעם שטייט שמור את חודש האביב, דאס דארף זיין אויף דאס דארף זיין א תקופת ניסן. ער רעדט פון א אנדערע זאך. און דארט מיעוטו של חודש איז א פראבלעם. איז וועגן דעם, ווען אויב דו רעדסט פון תקופת ניסן און די ערשטע טאג יום טוב דארף זיין חודש האביב, איז דעמאלטס מיעוטו של חודש א פראבלעם. פיין דאס זאגט ער. שטייט שמור את חודש האביב, שמור אביב של תקופה שבחודש ניסן, ס'דארף זיין אין אנהייב חודש ניסן, meaning ווען די לבנה איז זיך נאך מתחדש, meaning די ערשטע 15 טעג אין די חודש, ווייל די צווייטע 15 טעג גייט שוין אראפ, און ממילא חודש אביב פסח דארף זיין, די 15'טע טאג פסח דארף זיין בחודש אביב, דארף זיין, דארף זיין, די אביב דארף זיין בחודש, meaning די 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 equinox דארף זיין אין די ערשטע 15 טעג פון די חודש, און ממילא אויב איז מיעוטו של חודש איז אריינגערוקט, meaning אויב ס'פאלט אויף די פערצנטע און 15'טע טאג איז א פראבלעם. okay, זאגט די גמרא, אבער איך פארשטיי נישט, ולעברא לאדר, פארוואס דארפסטו צולייגן נאך א גאנצע חודש, לייג, אויב דיין גאנצע, דיין גאנצע פראבלעם איז איין טאג, איז לייג צו א 30'סטע טאג צו חודש אדר, ביסטו גוט, לייג צו א 30'סטע טאג, דעמאלטס האסטו אפגערוקט די גאנצע זאך מיט איין טאג, און זעמיר גוט. זאגט די גמרא, אמר רב אחא בר יעקב, תנא מלמעלה למטה קחשיב, איז גערעכט, אבער ער רעכנט פון אראפ, יעדער רעכנט 20, 21, 17, 16, איז ער רעדט שוין פון יענע וועג אראפ, ביסט גערעכט, ווען ער רעדט אונטן ארויף וואלט די עצה, בין איך מסכים, אבער ער רעדט פון אויבן אראפ, פון אויבן אראפ זאגט ער אז נישט נאר 21 איז א פראבלעם, נישט נאר 16 איז א פראבלעם, אפילו מיעוטו איז אויך א פראבלעם, אבער זיי טאקע האבן צוויי אנדערע solutions. נאכאמאל, עד מיעוטו מעברין, וכמה מיעוטו ארבעה עשר יום. רב הונא אמר לעולם אחרים בתשרי קיימא, מען רעדט ווייטער פון תשרי אזוי ווי מען גערעדט ביז יעצט. וקסבר אחרים כולהו חג בעינן ויום טוב ראשון, ויום טוב ראשון, ויום טוב ראשון. meaning, אבער ער האלט אויך די יום טוב ראשון דארף זיין אין תקופת תשרי נישט נאר חג האסיף. איך פארשטיי נישט פארוואס. יום טוב ראשון חג האסיף כתיב. מען קען דאך גארנישט טון. זאגט די גמרא חג הבא בזמן אסיפה. אז ווען ער זאגט חג האסיף תקופת השנה, איז אונז האט מען פארשטאנען ביז יעצט אז ס'מיינט חג האסיף, א חג וואס מען רעדט פון חול המועד ווייל דעמאלטס קען מען טון די מלאכה פון אסיף, וועגן דעם די גאנצע צייט זענען מיר אונז געווען preoccupied מיט פון 16 ביז 21, מ'דארף האבן גאנץ 16, מ'דארף האבן 21 ווי מ'רוקט, אבער ער האלט אז אפילו די 15'טע טאג דארף אויך זיין א תקופת תשרי, איי מ'קען נישט ארבעטן, אסיף מיינט ארבעטן, זאגט ער ניין, חג האסיף רעדט די תורה פון די ערשטע טאג סוכות, און ער מיינט צו זאגן די חג וואס קומט אין די צייט וואס מען מאכט די אסיף, אבער מען רעדט פון די ערשטע טאג סוכות, און ער דארף זיין תקופת השנה, איז די ערשטע טאג סוכות דארף זיין אין תקופת תשרי, און וועגן דעם זאגט ער דאס. און ממילא, אונז האבן יעצט געהאט א bunch שיטות, אבער בעצם לסיכום איז נישט ריזיג, איז נישט מורא'דיג complicated. so די שאלה איז אזוי, לאמיר עס געבן אין איין מינוט. די tool פון א עיבור יאר איז זיכער צו מאכן אז די ימים טובים פסח און סוכות זענען אין אביב און אין תשרי. יעצט, לאמיר focus ן אויף איין specific נקודה. יעצט, ס'איז א מחלוקת, וועלכע, אונז האבן געהאט דריי שיטות, וועלכע טאג אין סוכות דארף פאלן אין תקופת תשרי. איין שיטה זאגט, any טאג חול המועד, ווייל דעמאלטס קענסטו justify ען די sentence וואס זאגט חג האסיף תקופת השנה. איין שיטה זאגט, גאנץ חול המועד, וועגן דעם וועסטו דארפן האבן, אפילו אויב די 16'טע טאג גייט זיין א פראבלעם, און איינער זאגט אפילו די ערשטע טאג יום טוב. ווייל ער זאגט אז חג האסיף מיינט די חג וואס פאלט אין די אין די אין די דאס. יעצט די סיבה וואס מ'האט געהאט אזויפיל שיטות איז, ווייל די שאלה איז וואס טוט מען ווען די יום התקופה געפאלט אדער די 16'טע טאג אדער די 21'סטע טאג, איז דעמאלטס האסטו א שאלה צו יום תקופה גומר יום תקופה מתחיל. איז again גייסטו האבן מער נאך שיטות צו די יום תקופה דארף זיין די 16'טע טאג אדער דווקא די 15'טע טאג אדער דווקא די 14'טע טאג. און די זעלבע זאך איז מיט די end פון יום טוב. so דאס זענען געווען אלע שיטות, אבער עס איז בעצם נישט אזוי complicated, וועגן ס'איז די זעלבע rule, און דאס איז די שאלה. צי דו דארפסט האבן די פופצנטע, זעכצנטע אדער איין און צוואנציגסטע דארפן זיין אין תקופת תשרי, נאר די שאלה איז צו יום תקופה גומר יום תקופה מתחיל האסטו שוין by default זעקס שיטות off the bat. So און נאר וואס איז געווען אביסל convoluted איז רבי יוסי'ס חשבון ווייל רבי יוסי בעצם רעדט נישט מער, meaning רבי יוסי רעדט אויך זאגט אויך די שיטה, נאר רבי יוסי רעכנט פון ניסן ווען מען רעכנט אויף תשרי און based אויף די math אז אז אויב אויב די אויב 16 טעג אריין אין תשרי איז 16 טעג אריין אין ניסן גייט מאכן א פראבלעם 21 טעג אין תשרי, און איך האף מען איז אביסל קלארער, אבער אויב נישט דארף מען עס איבערלערנען נאך צוויי מאל מיט דאנק.